Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv Nkauj tshooj 98 nws hais li no: Cia li hu ib zaj nkauj tshiab rau tus Tswv, nws tau ua tej txuj ci uas tseem ceeb heev. Nws tau kov yeej nws cov yeeb ncuab los ntawm nws lub hwj chim thiab nws tus zog uas dawb huv. Tus Tswv tau qhia nws txoj kev muaj yeej, nws tau qhia nws lub hwj chim, nws lub hwj chim uas cawm dim rau txhua haiv neeg paub. Nws ua raws li tej lus uas nws tau cog tseg rau haiv neeg Yixalayees. Nws tias nws yuav ncaj ncees thiab hlub lawv. Txhua haiv neeg uas nyob txhua qhov chaw puav leej pom peb tus Vajtswv txoj kev muaj yeej. Tib neeg nyob thoob ntiaj teb, cia li hu nkauj zoo siab rau tus Tswv, cia li hu nkauj qhuas nws thiab qw zoo siab, cia li hu nkauj rau tus Tswv, cia li ntaus nkauj nog ncas, cia li tshuab xyu thiab tshuab raj kub yaj, qw zoo siab rau tus Tswv uas yog peb tus Vaj Ntxwv. Dej hiav txwv thiab txhua yam uas nyob hauv hiav txwv cia li qw ntshoo nroog. Lub ntiaj teb thiab txhua yam uas nyob hauv lub ntiaj teb cia li hu nkauj. Tej dej, nej cia li npuaj teg, tej toj roob, nej cia li hu nkauj zoo siab tab meeg tus Tswv, rau qhov nws yuav los txiav txim rau lub ntiaj teb. Nws yuav phua txim thiab txiav txim ncaj ncees rau txhua tus tib neeg hauv ntiaj teb no. Amen. Vajtswv tsaug, peb cia li hu nkauj qhuas Vajtswv, no yog Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Nkauj 98. Ntxiv mus peb yuav nyeem nyob rau hauv Malakis, nyob rau Malakis tshooj 4 nqe 1 mus txog nqe 6, Malakis tshooj 4 nqe 1 txog nqe 6 hais no: Tus Tswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, nws hais tias, thaum txog hnub ntawd cov neeg khav theeb thiab cov neeg uas phem ua qias yuav kub hnyiab yam li tej quav nyab. Hnub ntawd lawv yuav kub hnyiab tag, yuav tsis tshuav ib yam dab tsi li tseem li, tsis tshuav ib yam dab tsi seem li. Tiam sis rau cov uas hwm kuv, kuv lub hwj chim yuav tawm tuaj cawm nej zoo ib yam li lub hnub tawm tuaj thiab coj kev kho mob los rau nej yam li tej nruab hnub. Nej yuav nyob ywj siab thiab muaj kev zoo siab yam li tej me nyuam nyuj uas khiav rha rhis tawm hauv lub nkuaj los noj zaub. Thaum txog hnub uas kuv txiav txim, nej yuav tsuj cov neeg uas phem, lawv yuav zoo ib yam li tej hmoov av hauv nej qab xib taws. Nco ntsoov kuv tus tub txib Mauxes tej lus qhia, uas yog tej kev cai thiab tej lus xaj uas kuv tau muab rau nws saum roob Xinais, kom cov Yixalayees txhua tus yuav tsum coj thiab ua raws li ntawd. Tiam sis ua ntej hnub uas tus Tswv txoj kev txiav txim hnyav los txog, kuv yuav txib tus xib hwb cev Vajtswv lus, uas yog Eliyas los ua rau nej. Nws yuav tig cov uas ua txiv lub siab mus rau ntawm lawv cov me nyuam, thiab tig cov me nyuam lub siab mus rau ntawm cov uas ua txiv. Yog tsis li ntawd, kuv yuav los thiab kuv yuav rhuav nej lub teb chaws kom puas tsuaj mus. No yog Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Malakis tshooj 4 nqe 1 txog nqe 6 no. Ntxiv mus peb yuav nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau phau tshiab. Peb nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau phau tshiab nyob rau 2 Thexalaunikes tshooj 2 nqe 1 mus txog rau nqe 13. Peb cov ntsiab lus peb nyeem Vajtswv txoj lus phau qub, phau nkauj, phau tshiab thiab the gospel yog hais tias muaj tib lub ntsiab os, mas peb yuav tsum txhom kom tau lub ntsiab lus ntawd mas peb thiaj nkag siab. Ces ib xyoos xwb ob xyoos xwb peb nyeem Vajtswv txoj lus tag nrho no na, mas peb thiaj nyeem Vajtswv txoj lus los li no. Nej koom siab nrog kuv peb nyob rau hauv, peb nyeem nyob rau 2 Thexalaunikes tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 13 hais li no. Tshooj 2 hais tias cov kwv tij, hais txog qhov uas peb tus Tswv Yexus Khetos yuav rov los thiab qhov uas peb yuav sau zog mus ntsib nws ntawd, kuv thov qhia rau nej hais tias nej tsis txhob rawm poob siab lossis ntxhov siab los ntawm qhov uas nej hnov tias hnub uas tus Tswv rov los twb los txog lawm. Txawm yog lawv hais tias lawv ua yog toog pom, lossis lawv qhia txog tej uas yuav tshwm sim los, lossis lawv hais tias peb yog cov uas sau li ntawd rau hauv ib tsab ntawv los xij, nej tsis txhob cia leej twg ntxias tau nej rau ib txoj kev twg kiag li. Rau qhov ua ntej hnub ntawd yuav los txog, yuav xub muaj kev ntxeev siab ua zaum kawg tso, thiab tus uas phem yuav tshwm los. Tus ntawd yog tus uas ua uas raug mus nyob hauv ntuj tawg. Nws yuav tawm tsam thiab yuav tsa hwj chim loj tshaj txhua yam uas neeg hu hais tias yog nyuag Vajtswv lossis txhua yam uas neeg pe hawm. Nws tseem yuav mus zaum hauv Vajtswv lub tuam tsev thiab qhia rau sawv daws hais tias nws yog Vajtswv. Nej tsis nco qab lawm los? Thaum kuv tseem nrog nej nyob kuv twb qhia tag nrho tej no rau nej lawm. Tiam sis nim no nej twb paub lawm hais tias muaj ib yam uas muab nws tuav cia lawm. Thaum txog nws lub sij hawm lawm, tus uas ua phem ntawd mam li tshwm los. Txoj kev phem kev qias uas sawv daws tsis paub no twb pib ua hauj lwm lawm. Tiam sis qhov uas yuav tshwm tuaj ntawd yuav tshwm tsis tau mus txog thaum tus uas muab tuav cia ntawd raug muab ntiab tawm mus. Thaum ntawd tus uas ua phem yuav tshwm los, tiam sis thaum tus Tswv Yexus los, nws yuav tshuab pa tawm ntawm nws lub qhov ncauj los tua tus ntawd thiab, los tua tus ntawd thiab ua kom tus ntawd puas tsuaj los ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub hwj chim uas ci ntsa iab. Tus uas ua phem ntawd yuav siv Xathas lub hwj chim los ua ntau yam txuj ci uas tsis tseeb, thiab nws yuav siv txhua yam uas kev phem ntxias cov neeg uas tab tom yuav raug puas tsuaj ntawd mus. Lawv cov ntawd yuav raug puas tsuaj rau qhov lawv tsis kam txais yuav thiab tsis nyiam txoj lus tseeb uas yuav ua rau lawv dim lawv lub txim. Twb yog li ntawd, Vajtswv thiaj cia txoj kev dag ntxias uas loj kawg nkaus los tshoov lawv lub siab kom lawv ntseeg tej uas tsis tseeb. Yog li ntawd, txhua tus uas tsis tau ntseeg qhov tseeb, tiam sis nyiam ua kev txhaum yuav raug txiav txim. No yog Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 2 Thexalaunikes tshooj 2 nqe 1 txog 13. Peb hais ntxiv mus nyob rau hauv Lukas. Peb nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau Lukas tshooj 21, peb nyeem 21 nqi 5 mus txog rau nqi 28 na. Zoo siab peb pawg ntseeg no peb nyeem Vajtswv txoj lus ntau dua li lwm pawg ntseeg. Lwm pawg ntseeg mas lawv nyeem kiag ib nqi xwb ces twb tsum lawm. Mas yog Vajtswv los cuag peb mas Vajtswv los cuag peb ntawm Vajtswv txoj lus, mas nej muaj Vajtswv txoj lus peb nyeem ua ke nyob rau hauv Lukas tshooj 21 nqi 1 txog nqi 28 na, nqi 5 txog nqi 28 os. Nws hais li no, cov thwj tim qee leej sib tham txog lub tuam tsev thiab qhov uas luag muab tej pob zeb zoo zoo nkauj uas los ua, thiab tej khoom uas luag coj tuaj fij rau Vajtswv. Yexus hais tias, tej uas nej pom no yuav muaj ib lub sij hawm, tej txhi zeb uas luag muab tib ib lub tshooj ib lub ntawd, txhua lub yuav pluam nyias nyob nyias huv tib si. Lawv nug Yexus hais tias, Xib fwb, thaum twg mam li muaj tej no, thiab yuav muaj dab tsi tshwm los qhia rau peb paub hais tias twb txog lub sij hawm uas muaj tej ntawd lawm? Yexus teb hais tias, nej yuav tsum ceev faj, tsis txhob cia leej twg ntxias tau nej yuam kev. Yuav muaj ntau leej tuaj ntawm kuv lub npe tuaj hais rau nej hais tias, kuv yog nws, thiab lub sij hawm ntawd twb los txog lawm. Tiam sis nej tsis txhob raws luag mus. Thaum nej hnov txog tej kev tsov kev rog thiab kev ntxeev teb ntxeev chaw, nej tsis txhob ntshai. Yeej yuav xub muaj tej no tej ntawd ua ntej, tiam sis tsis tau txhais hais tias twb txog lub sij hawm kawg lawm. Yexus hais tias, ib lub teb chaws yuav sawv tawm tsam ib lub teb chaws, ib haiv neeg yuav sawv tawm tsam ib haiv neeg. Yuav muaj av qeeg loj heev, yuav muaj kev tshaib kev nqhis, thiab yuav muaj ntau yam mob ci mus thoob plaws txhua qhov. Nws yuav muaj tej uas yog yam txawv txawv thiab txaus ntshai tshwm saum nruab ntug. Tiam sis ua ntej uas yuav muaj tej ntawd, yuav muaj neeg ntes nej thiab tsim txom nej. Lawv yuav coj nej mus hais plaub hauv tsev sab laj thiab muab nej kaw rau hauv tej tsev laug cuj. Lawv yuav coj nej mus cuag tej vaj ntxwv thiab tej nom tswv vim kuv. Thaum ntawd yog ib lub sij hawm uas zoo rau nej qhia txoj moo zoo. Nej tsis txhob txhawj ua ntej hais tias nej yuav tiv thaiv nej tus kheej li cas, rau qhov kuv yuav pub tej lus thiab tej tswv yim rau nej kom nej cov yeeb ncuab yuav tsis muaj cuab kav teb tau nej lossis tawm tsam tau nej. Nej niam nej txiv, nej tej kwv tij, tej neej tsa thiab tej phooj ywg yuav muab nej coj mus cob rau nom tswv. thiab luag yuav muab nej qee leej tua pov tseg. Txhua tus ntxub nej vim nej yog cov uas ntseeg kuv. Tiam sis txawm yog ib txoj nyuag plaub hau saum nej lub taub hau los yuav tsis ploj mus li. Qhov uas nej sawv khov kho ntawd nej yuav tau txoj sia. Thaum nej pom tej uas tub rog tuaj vij voog lub nroog Yeluxalees, ces nej yuav paub hais tias tsis ntev lub nroog ntawd yuav raug puas tsuaj. Thaum ntawd cov neeg uas nyob hauv xeev Yudas yuav tsum khiav mus rau pem tej roob, cov uas nyob hauv lub nroog cia li khiav tawm, thiab cov uas nyob pem tej yaj sab tsis txhob khiav mus rau hauv nroog, rau qhov lub sij hawm ntawd yog sij hawm rau txim, kom tiav raws li txhua nqe uas tau sau cia rau hauv Vajtswv tej lus lawm. Lub sij hawm ntawd tej poj niam uas suab me nyuam thiab tej poj niam uas muaj me nyuam mos noj mis mas yuav txom nyem kawg nkaus li. Lub teb chaws no yuav raug kev txom nyem loj kawg nkaus thiab Vajtswv yuav rau txim rau cov neeg no. Ib txhia yuav tuag rau hniav ntaj hniav riam, thiab ib txhia yuav raug ntes mus kaw rau txhua lub teb chaws, thiab lwm haiv neeg yuav tuaj tsuj lub nroog Yeluxalees mus txog rau hnub uas tas lawv lub sij hawm. Thaum ntawd yuav muaj tej cim tshwm rau saum nruab hnub, lub hli thiab tej hnub qub. Txhua lub teb chaws uas hauv ntiaj teb no yuav txom nyem heev, thiab yuav ntshai txog tej suab dej hiav txwv uas ntas thiab phwj. Tej neeg yuav cia li tsaus muag vim txoj kev ntshai thiab tos ntsoov seb yuav muaj dab tsi los cuag los raug lub ntiaj teb no, rau qhov tej uas muaj hwj chim saum nruab ntug yuav ua zog koog. Thiab thaum ntawd sawv daws yuav pom Neeg Leej Tub tshwm saum cov huab los, nrog nws lub hwj chim thiab tus tswj chim uas ci ntsa iab. Thaum uas tseem tab tom pib muaj tej no, nej cia li sawv ntsug thiab tsa taub hau, rau qhov nej txoj kev cawm dim twb los txog, twb los ze lawm. No yog Vajtswv txoj lus nyob rau Lukas tshooj 21 nqi 5 txog nqi rau 28. Lub ntsiab lus nyeem Vajtswv txoj lus no ces Tswv Yexus yuav los na, Tswv Yexus yuav los txiav txim es kom peb cov ntseeg peb kav tsij npaj tos, rau qhov twb yuav txog Tswv Yexus los no es plaub nqe Vaj Lug Kub no cia li qhia kom peb ua Vajtswv tsaug thiab peb ceev faj Tswv Yexus twb yuav los. Es peb nyeem Vajtswv txoj lus xaus no xwb.